Ejemplos preliminares de ruidos cardíacos normales en diversas edades de la vida. Ejemplo primero. Signos auscultatorios normales en el adulto. Primer ruido, sordo. Segundo ruido, claro. Ejemplo segundo. Signos auscultatorios normales en el niño. Arritmia respiratoria simultánea. Ejemplo tercero. Signos auscultatorios normales en el recién nacido. Ejemplo cuarto. Ruidos cardíacos fetales. Además, pulso materno como un suave soplo sistólico. Siguen ahora los ruidos adicionales más frecuentes. En primer término, los ritmos de galope sistólicos. Ejemplo quinto. Desdoblamiento del primer ruido cardíaco. Distribución apenas perceptible del primer ruido en dos componentes sonoros separados. Ejemplo sexto. Duplicación del primer ruido cardíaco. División manifiesta del primer ruido. Ejemplo séptimo. Clic mesosistólico. Aproximadamente en la mitad de la sístole, un ruido adicional breve. Ejemplo octavo. Clic telesistólico. El segundo ruido, sordo, es precedido a poca distancia por un notable ruido adicional resonante. Ejemplo noveno. Clic telesistólico con incidencia variable. Poco antes del segundo ruido, un ruido adicional claro que en la expiración se aleja del segundo ruido y se torna así más evidente. Ahora, el grupo de los ritmos de galope diastólicos. Ejemplo décimo, desdoblamiento del segundo ruido cardíaco.
Solo durante la inspiración se verifica la distribución del segundo ruido en dos componentes sonoros separados. Ejemplo 11. Duplicación del segundo ruido cardíaco en el bloqueo de rama izquierda. División manifiesta y constante del segundo ruido. Ejemplo 12. Duplicación del segundo ruido cardíaco en la extrasistolia ventricular. Ejemplo 13. Chasquido pericárdico. Al segundo ruido sigue de inmediato un ruido adicional de sonido claro. Ejemplo 14. Chasquido de apertura mitral de gran intervalo con ritmo sinusal. Ejemplo 15. Chasquido de apertura mitral de intervalo breve con ritmo sinusal. Ejemplo 16. Chasquido de apertura mitral de gran intervalo en la fibrilación lenta. Ejemplo 17. Chasquido de apertura mitral de intervalo breve en la fibrilación lenta. Ejemplo 18. Chasquido de apertura mitral en la fibrilación rápida. A consecuencia de la sucesión veloz de los fenómenos cardíacos, el ritmo de galope protodiastólico es apenas perceptible.